Нӕузӕххон тауӕнг асфальтгонд ӕрцыд, ныр та аразджытӕ кусынц тротуартӕ хӕрзарӕзтадыл. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынӕн кусджыты хъыгдарды уазал боныгъӕд, уымӕн ӕмӕ зӕхх куы ныссӕлы, уӕд ахӕм куыстытӕн бакӕнӕн нӕй. Проблемӕмӕ нӕ кӕсгӕ, куыстытӕн ныридӕгӕн ӕххӕст ӕрцыд сӕ 70%. Брусчатка амонын баззадис. 60-70 процент уже сӕвӕрдтам. Мама уборка, рухстаджи, уже освещение, кӕрдӕг байтауджыстӕм мӕ мӕнӕ уырзӕгӕй. Ма все. Знак там хъауджын сӕвӕры, ма разметка хъӕуы. Уыдон дӕр мӕнӕ уырзӕгӕй. Басулавӕр. Цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уынджы арӕзтады фӕудмӕ. Инвестицион программӕмӕ хӕст кӕцы уынгтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕй нӕузӕххонты уынг у иуыл егъаудӕр. Йӕ арӕзтады рӕстӕджы бирӕ зындзинӕдтӕ сывзӕрын кодта куыд аразджытӕн, афтӕ цӕрджытӕн дӕр. Тротуартыл та ерын кусӕм, мӕнӕ куыддӕр стӕфсы, афтӕ сӕ сет кӕнӕм. Солдил нӕй гӕнӕн вӕрынмӕ, куыд стӕфсы, афтӕ сӕ кусӕм сыл, в общем, шалынмӕ фӕ, комозы фӕуынмӕ фӕуы. Уынгтыл ӕвӕрд ӕрцыдысты электроэнергийы цӕджындзтӕ дӕр. Уалдзӕджы ныссадздзысты цъӕхдарӕнтӕ, ӕвӕрд ӕрцӕудзысты фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ дӕр ӕмӕ уынг бахаудзӕн нӕ горӕты хӕрзарӕзт уынгты нымӕцмӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ 25 азы горӕты администрацийы тыхтӕй капиталонӕй цалцӕг кӕй ӕрцӕудзысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алыварс территоритӕ дӕр. Бязырты Стелла, Чертхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.